Britney Spears Lucky. To historia o dziąsze, co nazywa się Lucky. W czas rano ona budzi się. Puk, puk, klupanie do drzwi. Czas sztyglować się, ubrać piękny uśmiech. Oni wszyscy na ciebie czekają. Gadają, czy ona nie jest fajna? Ta dziołcha z Hollywood. I dalej gadają, to szczęściara. Ona jest gwiazdą. Ale sama ryczy i ryczy w jej samotnym sercu. I myśli, jeśli niczego w życiu mi nie brak, to czemu w nocy lecą mi ze ślepiu łzy?